6:04. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.31 FM. Si Alvin Yogit sa Tingog nin Barangay. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes, you look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, the California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to talk it up, the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down. Alright, marheda pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome digdi sa programa ini po ang programa ang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin Martes, pizza 18 po sa bulan nin o 18 11 sa bulan nin Marso taon 2025. Sa liwat magribanan kita digdi sa programa Alwin Double L sendong makakaibanan digdi po sa programang ini ngonya na pagkaaga. So duman sa mga nakaantabay sa satuya ngonyan, mga drivers na nakaantabay sa satuya ngonyan na pagkaaga, good morning po. So mga nagbe-birthdays ngonyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Asin po tabi siyempre tabi mga kamatian Git Wilson. Kabos na mga nakatutok na kami ang naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini na day po ni na pinagbamati na anuman na katibaadan sa sendong mga hawak ka mentras na nakantabay digdi sa 1FM. Sige. So ano po ang satuya ng mga bareta ngonya na pagkaaga? Pero diretsohon ta na ini ang headlines kan sa tuyang mga bareta. Provincial Government Canalbay mapartisipar sa 2025 National Simultaneous Earthquake Drill sa Webes. Palasyo Malacanang makikipagtabagan sa International Criminal Court kung may arrest warrant kontra kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Pero Presidente Marcos Talindogan nadainin pakiaram ang ICC sa Pilipinas dahil nagkalas na po ang Pilipinas duman sa ICC. Sige, bahala na kamo dyan. Puro politika ang nangyayari ngunyan. Maski sa inka, puro politika na, karampanyahan po tabi kan mga lokal na kandidato. Sapit sa 28 pa po mapoon ini na salgo kan campaign period kan lokal na kandidato. Pero as of now, garo labo-labo na kita na labo-labo na po tabi kita ngunyan. Malangani yan sa mga barangay po, mga patipon po kan mga lideres. So iba nag house to house na sa Banuan Candaraga, house to house na ang fight. House to house na. Siyempre kung susarong grupo nag-house to house, alangan man na ikamapahudyan ka man. Pero sabi kan Comelec, day pa daw.
Dahil pada po tabi, ninda pwede na tawanan nin penalidad because sinda mga aspirante, dahil pasakop sinda po tabi, dahil pasakop sinda kan inaapod niya to digding kuan, kan na Comelec, no? Dahil pa po sakop kang Comelec. Ngunyan, nakukonsilohan ako digdi sa mga patiripon, mga patiripon po, sa mga lideres. Aram nindo, dahil man, alimbawa, may sarong barangay na ang leader 600 o 500 po ang leader. Kung ilingon mo baga, gana na ang sarong kandidato, alimbawa ang botante dyan is mga 2,000 man sana o 1,500. Ang leader mo 500. I-times 2 mo sana po yan or sumag-agom sana di sa sarong sumag-agom sana sa leader. O isasabi yung tang i-times 3 ta may aki man na botante. Times 3, 1,500. Dahil ka po dyan manggana. Gana ka na baga. Ta sa leader pa sa na po tabi, so pamilya ka ito, gana ka na. Kaya lang ang problema digdi, ako on tama no dai, mag-ibong nalado po, leader nindo, ang problema kanta, ang iba, ang tuyo man sa na po tabi kayan, so kwarta. So iba bako man sa inda. Bako man sa inda. Sa kabagasan. Di ba? Bako man sa inda eh. Bako man inda. Naging leader nga digdi pero sa ibong pa lang. Kaya pagabot ka noras, natangita sirin sa buto ko, nakulong niya kitang leader. Paano, kinuroan nindo, kung ito, dahil sa nung nagpamalis siya, na ito palang sa ibong. Igwaman ki sarong pamilya, 5 ngaya subutante, leader kadigdi sa saro, an mabuto, saro man sa nata. Dahil man niya nadara sa pamilya niya, tabo man, napiritan sa napo tabi, leader, dahil man data, batara man yan sa indo, dahil man po. Kaya kabong mga kandidato, careful ka mo digdi. Careful ka mo ta. Bako gabos na nag-atindir sa indong mga pagtiripon sa indoan. An iba dyan, nagmamarites man sana. Yo, nagmamarites man sana. Iba kang sabi ko sa indo na ang pagkampang nindo ang tao, ang botante, madyan ka mo. Ay, suportan mo nga tabi ako hata por kagawad. Siyempre, alangan man ako, alimbawa sa kuya, alimbawa ko sa kuya, bako na sa indo. Pag nagdyan sa harong, nagkampanya yan, maski dungan ako sa ibong, i-entertain ko yan bilang tao. Bilang tao. Ang nga tabi, Mayor, sa imo ako, pag-eleksyon, okay. Pero pag talikod mo, ay, balak sa buhay mo. Sa iba man, kung dakol nga ni tao mo sa kuya, pagtalikod, kung dakol nga ni tao mo sa kuya, day nga i-grass cutter kan leader, mabutuhan ka. Iyo ang nadadangog ko po sa mga barangay sa kada eleksyon na experience ta sa barangay, iyo na talaga nangyayari, dahil man kitang magiginibod yan, kundi iyo na. Diba? Kaya baga sabi ko sa indo, kamong mga politiko, kung matao ka mo, tawa na sa nindo ka, boss. Pwera nindo so. Ang maraot ka yan, kung tinawa din mo, leader nindo, pero bako mo palang sa indo. Diba? Kaya digdi, wala kinakakasiguro digdi. Taga-boss naman may kwarta eh. Pwera tanaan komedik digdi sa satuyang pag-uroron, maski anong gibuhon po tabi kang komedik, dahil man talaga kimangyayari dyan sa inaapod nindo na
day pag suportaran an vote buying, tabawal, maraot ang vote buying. Pero, aram tang maraot yan po na vote buying. Pero, ang problema kung ilingon paano mo mababago ang halos kultura na kan mga Pilipino? Nata sa mga politiko pigaagad ta ko digdi sa mga politiko magkasurundo sa mga politiko takon dae man kimagtaon ning kwarta na politiko maluwas kung si sedyan mabuto tawra man ki kwarta kaya lang siyempre so maluya-luya siyempre halimbawa na hiling mo na medyo tagilid ka magamit kang kwarta iyan na nga ni ang pinagahagad kang tao maski ang komedik aminado diyan na paano talalabanan ang kultura nin vote buying? Diba? Paano talalabanan ang kultura nin vote buying? Diyan kita. Tamay mga kandidato, ay, papayay sa lang yan dyan. Pagabot nga kan oras, kwartaman sa lang kaipuan ka. Maray nga ni, so sasaro bagang politikong sigantaram ka itong kwa, napierdi baga kan 2022. May kwartaman so kalaban. May kwarta siya. Sige nga ta kwarta. Siyempre nanggana siya sa mga nakalis na eleksyon, tang kalaban niya maluya tawra man kwarta. Kan dinabanan siya nin igwaman nin kwarta, pierde. No, kaya po tabi iyan so nangyari. Ngunyan, abi ko sendo, ang kay po ang tadigdi, kuta na sa mga politiko, sa mga botante, habang igwa kinagtatao, tabi, abang igwa rin nagtatao ng kwarta, pirmi na yan po tabi, may mako Teka man, alimbawa arog sako, tinaawan ka ng kwarta, nataday mo kwaon yan. Kwarta bagyan, pangbakal yan kung ano. Alimbawa tinaawan ka nin sanggatos, kukwaon mo bagaan, panggasolina na yun kung sasabihin ko sa indo na, alimbawa ako, sinabi ko na, ay di ako mako yan. Di man ka umatubod kayan. Para sa kuya, pag tinaawan ako, kukwaon ko. Pero po, nagtao, di ka man makakalaom kung iyo talaga ang plano kong butuhan, iyan. Pero kung nagtao ka sa kuya, di ka man makakalaom na ikanibubuto ko. Ano ka, siniswerte? Makusiringan, itinao mo Takwarta nga niyan Dahil man kita pwede digdi magparasaragin-sagin. Sisay man kita magsasagin-sagin na dahil kita makuakan, pirakan, na pinagtataw sa tuya. Dahil man. Di ba? Sabi ko sa indo, pag tinawang ka mong kwarta, kuhaunin do. Kuhaunin do po. Pero bako yan nangangulugan na yung prinsipyo nindo, isusuko nindo dahil lang sa kwarta. Takwarta bagay yan, dahil kung man ka mong matawan ka. Takong ni, dahil mangkipirak. Saka. Di ba? Dahil kung man matawan ka mo, kaya pag tinaawan ka mo kan leader, parang yat ki mayor, para ki gob, para ki kong, parang yat ki kagawad, ki vice, kung nindoan, dahil man ki maraot na magkuakaan. Kung madangog kita kang Comelec, pigakuan mo nga iyon na po yan nga ni, kan nag-press con sa Comelec, inanapot ko, paano ta malalabanan ang siring na sistema? Dapat siguro, bantaya din do sa mga kampo kang kandidato na daday makapagpaluwas ng kwarta. Tabang may gustong gumana, mapaluwas ng kwarta. Di tama lang pwedeng bantayan. Practically speaking po, ako ang tinaawan ng kwarta, natatama-sumbong pa man ako, tinaawan ako. Nakasabay ako sa kaso. Maski bilang testigo ka, ako sinasabi ko po na yung nagiging yung realidad lang po. Alimbawa, sabi ka ang Comelec, alimbawa, si Darwin nagtaw sa kuyang kwarta, tinaawan ako, pwede kong kasuhan si Darwin, ako ang testigo. No. Suspek ka man o testigo, damay-damay ka mo sa kaso, natapaguna din do.
pasil Darwin ang pagtestigo. Bako man pasil ang pagtestigo po. Primero, yung nadihado mo, mabalos yan sa imo. Panduwa, panduwa po, yung binihado mo, ay yung amo kay itong kandidato, manadagit sa imo. Tadamay ito. Manadamay sa kandidato. Pantulo, wala kang kwarta. Sain ka luman. Di ba? So, ang mga botante, inda ko sana kung igwaki magusto ka na pagtawi sa imo, picturean mo. Kasuhan ko ngaya si boss mo. Unless otherwise na iyan po, talagang so alalay yan kan politiko. Iyo. Pero sa mga barangay, turo man konsisiyan mga kwan dyan. Abang yung pagtawita sa ibong yan, masumbong yan. O di man nita na. O paano ka makakuha ng ebidensya? Kung papel man sana, sabi nga ni kang komedek, kung papel man sana ngayang may kwarta, tapos di man magibo baga. Alimbawa ngaya ako so kandidatong mayor, si Darwin man so kandidatong mayor sa ibong, kung papel sana babasihan, nabubugtakan ki kwarta, pwede ba ka kung pag-ibong balota na Mayor Darwin Obido, bugtakan ko kay Sanribo, itaw ko sa Comelec, tapos na. Kailan kay puan mo po tabi na patunayan na ahali yan sa iya. Ikan magiging testigo kontra duman. O, day kita dyan. Pero pag nag-hearing yan, duman sa Comelec, kasabay ka pirme. May panggastos ka. Day ka man tatawanan panggastos, pang pamasahi, or panggasolina kung may auto ka, pang hotel, kung sain. O, saka. Di ka man tatawan. Tumulong ka na sana. Kaya iyan po ang sabi ko sa endo, dipisilon po tabi sa parte kan mga kan na mamanuaan na gusto po na magtabang ko ta na kaya ining kultura kan vote buying lalala at lalala ini. Dahil man po tabi talaga yan basta-basta tatapos iyan na problema ta sa vote buying. Kasi, sabi ko nga ni Sendo po, yaon na nakasuksok sa tuya na pag day kita nin kwarta, na kwarta po tabi, ang pwedeng pwede po na makapagana sa satuya. Iyan ang pagtubod da Di ba? Iyan po ang satuyang pagtubod. Kaya sa mga politiko, alimbawa, ang Tambalos-los Group. Alimbawa po tabi, gusto mo, iyon yan ang nangyayari. Di ba? So anyway, sabi ko rin Sendo po, sana, kung marinig na eleksyon po an sa tuya na pag-urulayan, kung malinig na eleksyon po ang sa tuya na pag-urulayan, wag na po. Ura man talaga eleksyon na magiging malinig. Digdi sa tuya. Ura po nin malinig na eleksyon tabi na mangyayari digdi sa tuya. Nata kasi po kita mismo nagtutulirit kita, natawan kita. Sa bagay, sabi ko nga ni Sendo po tabi, sa kamahalan kang Barakalon, tinaawan ka po tabi nin Sanribo. Pangbakal na bagayan kibaga, so okay na. Di ba? 1,000 is 1,000 eh. Kung 5,000 lang tinao sa imo, arog digdi sa arog po tabi digdi sa akuan. Kung 5,000 tinao sa imo, alangan manday mo kuan 5,000 yan eh. Di ba? 5,000 bagayan. Pwede ka nang makabakalkaan kung ano. Takulaon baga. Diba? So anyway, sabi ko sa ito po, at least, siguro, sa tuya ng mga kababayan, sa satuyang mga kababayan na perming naka-antabay po, adig di sa satuyang programa, ang sabi ko na sa Sendo, nakadepende po
bako yan ang itinaosendong kwarta kuwaon sa na po tabi nindo tapos bako yan susi o bako yan po tabi ano ba yon? Bako yan ano yan? Sendong kwarta kuwaon sa na po tabi. Bako yan in rason tangani na magakudan kamo kansaro po tabi na kandidato sa dungo na dahil na mo makapamili. Gibuhon po tabi nindo yung sa indong obligasyon na pumili po nin ano yan pumili nin matanos na leader. Iyo pumili nin matanos na leader na para po sa satuya. At tibad makakuha kitang leader na mga mabasunon. Mabasunon ngayon ay pinili nindong leader. Kaka saka po bako rimati kita digdi. Kairak na naman kita bako. Orulo ka na naman kita. Tayo naman po tabi ang sa tuyang pinirili. Sige, anyway, uro at yan po sa panduang kabtang kan sa tuyang programa. Pagurulayan ta po tabi ining ano yan, pagurulayan ta po tabi ining ano ini issue duman sa alimsog o ta nag-press con kasod ma ta kita day man kita imbitado diyan. So nag-press con po yung ibang media duman sa barangay Alimsog mapadapit duman sa controversial baga po tabi na ano yan project iyan imayon ta po pag-urulayan ta yan taod-taod taod-taod po pag imayon ta yan kung ano mananggad makatabang yan o day nakatabang ba sa negosyo o day ta siyempre pag tinampo po bastang day man ang kinudan nakatabang man talaga sa tao. Okay? Orat yan pag-urulayan ta yan. Kill. 1, 2, 3, let's go. Clap, clap, clap. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulo sa bango ng charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology.
Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakablo sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 31 lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to meet Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to meet Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang ngalan niya, kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kitang kireda masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Burning on your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog Din Barangay Morning Edition. So, balikan talang ining nagkapirang mga issue. Oy, pasalamatan tapuan sa mga mga sponsors pa sa Novena to our Mother of Perpetual Help, Honorable Vicente Baltasar III, Board Member 2nd District of Albay, Dr. Pedro Marceliano III and Family, Bicol College, Daragalbay, Dr. Maria Luz Tabuena Makasinag, President, Bicol College, Daragalbay, Miss Mary Ann Locas, Bicol College, Daragalbay, ang Gold Street, Goodluck Novelty, Piñaranda Street, Legazpi City, Mrs. Pilar Akende. Yan po ang samuyang mga sponsors digdi sa Novena to our Mother of Perpetual Help. Sige, balikan talang po ang iba pang mga bareta, mga issue digdi sa satuyang panibot. So, an hapot ngunyan kung nakatabang ba sa mga taga-barangay Alimsog buhatan yung tinampo na controversial na tinampo na sinasabi ni Mayor Crisel Agman Luistro na supposed to be dapat dumanyan sa tabako, malilipot, and malinaw, TV,
sa mga flood control project ko na sinasabi po tas hindi nakakaaram kayan kundi susugman digdi sa satuyang pag susunod digdi sa satuyang pag analisar man na ibinugtak diyan sa barangay kan Alimsog tapos buhatan anhapot nakatabang ba ang tinampo siya nakabenepisyo. Siyempre number 1 yung mga residente nakabenepisyo ta. Sa totoo lang 20 years na akong pabalik-balik diyan sa Isla Candrapurapo poon kay to an naranasan ko diyan maglakaw poon sa buhatan makusugon sa ura aso paros manod pasiring duman sa Alimsog ta duman so dapat kuaon kan motor ngunyan siring kay ni tabi siring kay ni actually nakatabang man duman sa mga taga-barangay Alimsog ta yung road network nila matanos. Kaya lang ang problema digdita bako man issue iyan kung nakatabang o dai. Ang issue ko niyan na pinagpupukol po ito po na tinampo pasiring duman sa Sitio Balite. Ang Sitio Balite anharong diyan aron yun man sana yan sa kwan anharong diyan po tabi nagkapira man sana baka 5 na harong kan nag-aagi ako diyan mga 5 harong man sana ngunyan garo na bakal na ito kipribadong tawo na ang sabi pinag-aligaran po sa dirikan sarong kandidatong congressman iyo so dayman kitang pakiaram diyan kung magbakal siya dumanin property kung ano ang gibuhon niya po diyan sa property niya ta sa iyan jawa politiko iguyan po nin inaapod na diretsos diretso niya po tabi diyan ta igwas siyang kwarta kung ano ang dapat niyang gibuhon igwas siyang kwarta ngunyan ang problema lang kung totoo ini na aligasyon ni Mayor Crisel Lagban Luistro ta ini po bako ini aligasyon kan media bako ini aligasyon kan media po ini aligasyon po ni Mayor Crisel Lagban Luistro na so 1.2 billion pesos na supposed to be para sa flood control project pag balik sa dati may historical po tabi duman sa simbahan sa First District na budget po tabi duman i-divert pasiring digdi sa project na yan bako itong sutinan po na Alimsog so pasiring duman sa may Baliti na kung saan sa diri kisarong persona yan. Iyan ang ayan po tabi ang ku-question mo niyan ni Mayor Crisel Lagban Luistro. Ngunyan, ini po bako dapat nindo simbagon digdi sa media sa Facebook, sa social media, bako ini ang proper forum na sisimbagon nindo. Kung nag-akusar po si Mayor Crisel Lagban Luistro na siring kay nagkaigwan ng diversion kan pondo para paboran itong project po. Itong project duman tangani na mabugtakan in road network so beach resort kan sarong pribadong individual. May problema. Why? Kasi ginastos niya po tabi yung kwarta kan taxes kan tao, kan gobyerno po, pasiring duman sa personal na interest niya. Personal na interest niya, natatanda kapag taram kitang personal because pinabukasan mo sa tinampo, pasiring duman sa imong property. Beach resort, binugtakan pa nin pier. Sisay man na, kaya nga kita nagbugtak nin road network, di naman kaipuan ko ta nakipier. Kung may road network, nata, pwede man po tabi na pwede man bagad dyan, nata, may madalagan dyan na barko. Dahil man kayo, ang mabugtak dyan, tabi, kung sakayan lang sila sa dagat, madalion yan pa, subsubon mo dyan, bastang daing gapo. Maski nga iba gapo, bastang araro man tubig, pwede yan sa baybayon, ang motor. Ito lang po ang may problema. Ta kasi, for personal use, ginamit sa kwarta po, para sa sarong pribadong individual. Duman po, nagpuputukan botse ni Mayor Crisel Lagban Luistro. Ngunyan, tabi tagabos naka-benepisyo. Ngunyan tabi siring kay ni. Kung igwaman digdi ta nakaluwas ining isyong ini, bako po sumidya ang dapat na basolo nindo.
tanakaluwas. Siyempre kami sa media, magtataram kami kung ano po ang katotohanan. Diba? Mataram kami kung ano ang report yan, taigwang bareta. Igwang bareta po, matabil at mataram kami. Kung nadarahan sa gobyerno, mataram kami. Pero kung, halimbawa, nagbakal nin politiko ako po tabi, politiko ako, nagkaaga ko dyan resort. Nagbakal akong resort. Kung ano ipinatrabaho ko sa Red Note Network, tangani na maagihan niyang kisinampo sa diri kong pirak, binakal ko sa mga daga dyan tanganing babuksan po tabi, sa diri kong kwarta, tangani na makaabot naman sa highway, yung auto, nagbugtak akong pier sa diri kong pirak, jawa politiko ako, labot manindo, dahil man ka mo pwedeng makiaram digdi sa kuya, nata, bako manindo sa diring kwarta, sa diri kong pirak iyan. Sabi nga ni Ipotabi kay ito ni Mayor, ni dating Mayor Baldo, kan nag-urulay kami sa barangay kay ito. So, babasurahan. Sabi sa kuya ni Mayor Baldo, ano nga yung gigibuhon mo kung sa diri mo ang lote? Ang simbag ko, ano ko man pakiaram dyan sa lote mo? Deki problema, ano ang gibuhon mo dyan? Di man kaming pakiaram, to sa imuan. Ang punto lang mo dyan, kung gusto mo sabi ko nin mabata, kulungon mo ang mabata, dahil mo pag-abot sa muya, damay na kami dyan. Tama ba? Baka, nganyan, siring man kaan, dahil man kitang pakiaram kung kaysayan, basta ginamit niya yung kwarta, tabi, bako hali sa gobyerno. Pero kung nagbakal kang property, congressman ka, nagbakal kang property, nagbugtak ka nin pondo, tangani na mabuksan ang tinampo para sa beach resort mo, may problema kita dyan, oy. Igwa kitang problema dyan. Kasi ang mabibeneficyaran, bako man sa residente mo, kundi so, negosyo, ta ang beach baga, negosyo bagaan. Imbes na may bugtak naman sa ibang project, kaya digdi kita nagkaigwanin problema. Ang gibuhon po tabi nindo kung bako man totoo yan na nagkaigwanin diversion kang pondo, kung bako totoo, pwede man ba nindong kasuhan si Mayor Crisel Lagman Luistro? Ang kalaban nindo digdi, bako man sumidya. Ang kalaban nindo digdi, tabi, si Mayor Crisel, tayo so nag-akusar sa Indo. Diba? Natatalindo do kayang kasuhan si Mayor Crisel. Pero ang nagbukas kan isyong ini, bako man po tabi si Mayor Crisel, dahil man ba nagtataram si Mayor Crisel? Binuksan ini, ka nagkaigwa po tabi ng press conference, yung grupo dyan, kung sa ina itong lugar, de ko aram, nagkaigwa ng press conference na dangog na garo binatikos pa po tabi so ama na nakaburol o maski ako man ang aki may aram ako labukon ta ka awan-awan tayo mo ginalang sugadan iyan ang problema at kaya ngunyan ang issue po between sa Indo tapos kay Mayor Crisel Lagman Luistro ang media po nagtaram sana. Paano makabalingibog po tabi so issue? Siyempre, maapod man yung media si Mayor Crisel Lagman Luistro. Noon yan issue. Siyempre kaming mga, alam mo, ako, komentarista, broadcaster, reporter, nagduman ako, iyon ang itataram ko, tapos papasimbagon ka mo. Kinat-bills guide ka mo. Susimbag pag-aalanganin, tapos nag-press con man kasudma, nahiling ko, nadangog ko, pigdangog ko. Bako man issue itong so, kwani, tanakatabang man talaga, bako man issue itong turutinampong iyan. Ang issue po, digdi, nata tanagkaigwanin diversion kampondo. Iyan ang tunay na issue, nata nagkaigwanin diversion kampondo. Iyan ang dapat na simbagon, iyan ang main issue digdi.
Bako po tabi kung sisay na kawan. Tapos sisay ang nakinabang. At siyempre sabi ko ni Sendo po, aram yan kang tao dyan eh. Kung kaysay iyan na property iyan. Kung siya nagpapatrabaho dyan sa property yan, private property, sa iyan. Sus Bariosi po. Alanganin man na, alimbawa, ano yan? Bako mang projectan gobyerno, ang nahiling dyan po tabi ng mga equipment, construction ki Makapa. Di ba? An maraot digdita. So road network pasiring duman sa may private property ito. Road network an kwarta po ali sa gobyerno. Yan ang pigahapot mo niyan. Iyan po ang dapat na masimbag. Ay naman kay po na magdrama pa kita digdi na dramahan tapan. Ay, suba nga maduman ka sa mga residente, pataramon mo sa mga residente, bayadan mo ki 500 o magtaram kang yadigda. Sabi nga ni po tabi, kumita na yan. Ano naman ang pwede? Dapat ipaliwanag din marhay kung nata dinibert sa kwarta, sabi ni Mayor Crisel. Nata ta dinibert sa kwarta, ibinugtak dyan sa project na yan na tinampo. Gustong sabihin, so flood control dyan sa First District, less priority po kisa duman sa tinampo. Di ba? Na actually, dito man sa lang tao talaga dyan sa bulod naan, nagkapira man sa harong dyan, pigagyan ko bagaan. Wala man nga na ikiharong. Mariasa pang, di ba? Na dapat ini ang simpagon eh. Ini ang proper issue. Ini ang concern kan tao. Nata ta din nagkaigonin diversion, sabi ni Mayor Crisel. Bako so reporter, bako so writer kan dyaryo ang nagtaram. Ang nagtaram si Mayor Crisel. Di ba? Si Mayor Crisel baga. Bako man si paralaran siyan kita. Then pag nag-divert na, sabi ni Mayor Crisel, dinivert na sa pondo. Tapos ngunyan, so issue, ma-divert na naman. Ang luwas ta kan, diversion road. Di ba? Hindi pwede. Sabi sa mathematics, cannot be. Ay, dako. Difficile baga. Ano na yun eh? Sabi sa math, cannot be. Pagkaraya gani nindo, so sabi ko sa indo, so malinig lamang na pipe. Simbagon yan. Simbagon sa aligasyon ni Mayor Crisel na nagkaigo ng diversion. Iyan ang issue eh. Nata to dinivert. Why? DWGO Live Report. Alright, si Police Staff Sergeant Mercolito Labindidio Jr. may report. Mercs, good morning, please come in. Magandang umaga po, Kuya Alwin, at sa lahat po ng mga tatabay sa programang Tigo ng Barangay sa 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Tuloy na po nagbalik loob sa pamahalaan at kusang loob na sumuko ang isang rebelde mula sa San Pascual, Masbate. Nito lamang Marso taong kasalukuyan sa pagtutulungan ng Masbate PNP sa pamumuno ng San Pascual Municipal Police Station, katuwang ang Provincial Intelligence Unit ng Masbate PPO at Masbate 2nd Provincial Mobile Force Company ay muling nadagdagan ang bilang ng mga sumukong rebelde matapos ng pagbalik loob ni alias Ka James, 28 anyos, binata, mangingisda at membro ng lokal na komunistang grupo sa ilalim ng Jose Rapsin Command. Ayon kay Police Major Michael Albania, officer in charge ng San Pascual MPS, isinuko ng nasabing CTG member ang isang KG9
So, machine pistol, isang pirasong steel magazine at 6 na bala ng parehong kalibre. Ito ay bunga ng walang humpay na paglulunsad ng mga serye ng programa ng San Pascual PNP patungkol sa kampanya ng gobyerno laban sa terorismo na EO-70 o ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict sa nasabing bayan. Ang Masbate PNP ay patuloy sa pagsagawa ng mga programa upang tuldukan ang problema ng insurgency sa probinsya sa mapayapang pamamaraan. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Merculito Pilo Vendino Jr. Nag-uulat para sa Tingog ni Barangay. Salamat, Merc, sa report. Si alam ko na nawara. Okay. Yan. Si Nestor Kagitla, 29 million na halaga ng high-grade marijuana mula sa Canada na sabat ng BOC MICP. DWGO Live Report. Good morning, Kamin. Mahigit 20 kilo ng kaso high-grade dried marijuana ang nasabat ng mga ahente ng Philippine Drug Enforcement Agency at Bureau of Customs sa Manila International Container Port. Sa ulat, isang anti-illegal interdiction operation ang inilunsad sa pangunguna ng PIDEA MICP kasama ang Bureau of Customs sa ilalim ng pamumuno ni MICP District Collector Rizalino Turalba ay nagresulta sa pagkakadiskubre at pagkakasamsam ng hinihinalang marijuana. Batay sa report na isinumite, nangyari ang operasyon sa Designated Examination Area Container Facility Station 3 ng Manila International Container Port Tondo, Manila, kung saan nadiskubre at nasamsam ng mga operatiba ang 43 vacuum sealed transparent plastic sachet bag na naglalaman ng hinihinalang marijuana na may halagang 29,246,000. Ang mga droga ay itinago sa 2 balikbayang box mula sa Canada. Ang mga kahon ay sumailalim sa X-ray examination ng Bureau of Customs Inspector kung saan may nakita silang mga kahinahinalang bagay sa loob. Upang mapatunayan ang mga kahon ay sumailalim sa isang canine inspection na nagbunga ng isang positibong indikasyon ng pagkakaroon ng mga mapanganib na droga. Sa pagbukas ng nasabing mga kahon, nakita ng mga otoridad ng hinihinalang marijuana na silyado sa mga plastic bag, mga sangkot sa shipper, receiver at forwarding company ay isa sa ilalim sa investigasyon at maaring masampahan ng naangkap na kaso sa paglabag sa RA 9165. Ang nasabat na droga ay isusumiti sa PIDEA Laboratory Service para sa laboratory examination. Nagbabala si Director Emerson Rosales, Regional Director ng PIDEA RONCR sa publiko na nagbabawal ang pag-angkat ng illegal na droga sa bansa at maaring mapatawan ng parusang habang buhay na pagkakakulong at mula sa 500,000 pisong hanggang 10 milyong piso. Mula sa Bureau of Customs, ako si Nestor. Ano to na, may kwaon pa kita. Sandali Rodriguez, buong puwersa ng pamahalaan kailangan laban sa offshore gaming operators na nambiktima ng OFWs ayon kay OFW Party List Representative Marisa Magsino. Si Rodriguez. DWGO Live Report. Kamin. Ayaw.
Ayaw eh. Bena, ayaw eh. Ayaw na naman kwan. Ayaw kwan, so okay, ayaw. Alright. Ayos. So anyway, on minuto na sana ini antes mag alas 7 nin pagkaagadi. Pag alas 7 po ang mga bareta digdi po sa DWRL. Bareta alas 7 po. Maparam na ako.